3, 2, 1, noid, boo, shat, Tommy, give you cookies. Okrosorum, Curtis Fate de Moro. Fan. Tommy, Kanslum Fein Risha, this Nichartum, the Kanslum Fein. Bichartum, the Kanslish camera. Martian. Hello, camera. Nocht as America. The Zerdinen Shachtula Abian Ra Vilas Diagram. Ividehin an Rev Hauchan in Nuauruk. Gus an Duchlan Acharin She Rev Hillary Clinton. Pan Gormet has to have Schnee. Zitoch an Rev Hauchan Shaw Bra Achani Hillary Clinton Gwerfi Avri Ngelagur and start fin tour. Nuzam came out derch me upstate. Nu auruk fin tour. Tuskert nu auruk. Nu auruk nyav charach. Nuzam. Picture jazz de couple Fatima agus Michal Rani inina Nisar Rani agus van hele Lina a hashtal as Pakistan Gudian Arab Hadach chun na hininachi schuilte óna chéile mar rugú snaimthe iad cha mé ceapcoilach ar sin rugú ceangailte iad gréamathe agus dar sin bhégan dóibh obraid uathúil áil níochttar obraidí mar seo go minic rud nárthach me faoi dearan ná go bhfuil an mháthair sa fictiúr ach tá sí clúdathe le héadach dubh chusa tír ó sagam go mo dhuine í go dtí gur bhreanna mé ar a pictiúr arís. Tá Rin Sehar na Stát Aontaithe tar éis blianta a chaitheamh lec le Wall Street agus tionscail an áiricis tar éis rialacháin nua eisiúint chuirtí íochail ar chomhleoirí airgeadais I mbun chomhleoireachta agus bainistíochta ar chúntais scair stócha agus chúntais ceirichead sa haon cé ar leas a glíont a bháin sin go bhaimmeoch na chomhleoirí seo ar leas na glíont. Is tócha gur bé seo an chéad
led tugúdúin nachrá na cóirlaí leorí seo i gcónaí gobair wathe an chliant ach beidir wathe na gcólachtaí áireachais agus in éistíochta. Agus mar sin tá is cosúil go mbeifear a chur srían leis na chomhleoirí seo. Rud maith. Tugadh faoi deara, tá sé tarlú le coppla scór bliain, le na scótha bliana. Go bhfuil chomhlachtaí móra ag Chumasca. Ach mar a chonig muid sa bhliain 2008 má éiríonn chomhlachtaí áirithe rómhór diaataí geilleagar na tíre a scrios dá deapach ar a gcomhlacht. Agus ar an ábhar sin tá na stáitiantaithe ag cur dí spreaga, ní éirí mé imhagart inis ach dí spreaga os chóir na gcomhlachtaí móra le cíntiú nó ar leiad le háitimhorb gan Chumasca. Rud é learnú faoi seo ná nuair a éiríonn na chomhlachtaí rómhór déantar monoplachta díobh agus ní bhíonn comórtas níos mó. Is cosúil go bhfuil airm ar díol ar líne. Ní íontas é sin daine ach tugann scéal sa nuachtán le fios gur féidir iad cheannach ar Facebook. Tá bazáir ar Facebook, bazáir móra, fasching, ag díol na sórt airm a hantaíonn scéimhleoirí. Agus cuide acu is airm iad a gháil na stáitiantaithe ar an meán airthir. Ní dearthainn nach bhfuil na stáitiantaithe ag iarú sin admhail ach sin mar atá sé. Merle Haggard, fuair Merle Haggard bás. Ba eisreachta é sa híal béarlach den nocail sin is dócha. Beidir gur bheith méarlach a thuairt níor ceithreach caile é, is cinnte sin. Ba cheoltóir é le cúlra sa chás seo cúlra gráscroch go maith is cosúil gur chaith sé tamil fada go compráideach I bríosún agus é óg. Chaith sé 3 bliana I bríosún agus é óg. Tar éis gur cionntaí é as burig léireachta dhéanamh in 1956. Ba chuifiach é a riamh agus tugadh The Strangers an bana a bhí leis rud a bhí cuí bhear le chuid bhá daoine
agus cho chefiach agus a bhí sé. Ach má ba chefiach é bhí sé ceanasach réimse an cheol tíre. An rud behoontasí faoi ná chodíirech nó béidir scuilteach agus bhí sé ina óránaíocht neamhálah béidir agus an chuí ina nearna sé ina rá go cho ligse lúfar aige agus é ag óránaíocht. Sin iad na scéalta móra sílim. Racha mé raigedí na scéalta beaga sa chéad túris céile. Idir dálín bíoch láid agah. Slán tamil.